Mengapa awan berubah, hitam tak terkendali? Bukankah putih indah? Oh, aku tak mengerti. Hei kawan, coba lihatlah dia yang ku cintai, berubah seperti awan, hitam tak terkendali. Tapi di mana kawan? Aku di belakangmu. Kamu putar balik nih pemandangan bagus pengen apa maksudnya? Dunia. Dari Barbecue Ride sendiri kita sebenarnya udah punya konsep ke bukit, ke gunung ini tuh udah lama. Nah, baru mulai kejadian itu sekarang karena momennya mungkin dianggap pas. Satu, di Bandung lagi agak susah punya venue yang bisa menampung hampir sekitar 15.000 orang. Keduanya kalau kita pindah ke gunung kayaknya experience yang baru ya. Karena kita tadi tahun ini konsepnya berbeda dari yang tahun sebelumnya, kita lari ke gunung. Jadi ada satu konsep, ada satu konten yaitu Scrambler Together. Gak ada batasan untuk CC Scrambler Together. CC kecil sampai CC besar pun custom Scrambler bisa masuk. Durasi motor Scrambler itu berbeda sama trail, nggak jauh sih, cuman dari velg depan aja nggak 21 jadi 19 kalau nggak 18, melapot ke atas itu aja sih. はじめまして、私はヒロワイルドマンイシーです。ムーンアイズでフィンスライパーとしてやってきて30年経ちました。バーベキューライドは初めて来ました。このデザインも初めてやりました。フレームスとフォークでバーベキューのイメージでデザインしました。こんなたくさんのイベント、人が来て楽しいイベントだと思います。どうもありがとうございました。